welcoming the planet the Elohim. Just a few words again and again about now. またまた今について話します。 Now, 今、 which doesn't exist, 存在してない今です。 and here, で、ここ、 which doesn't exist. もう存在してないです。 And one more time, もう一度言います。 here ここ、 is not. There is no here ここっていうのはないんです。 because we are moving with the earth, 地球とともに動いています。 and the earth is moving around the sun, and everything is moving. 太陽の周りを動いて全てが動いてるんです。 So there is no here, だからここは no ないんです。 stable here, もう常にここっていうのはないんです。 and there is no now で、今がないんです。 because we cannot have a precise now. We cannot. It's infinity, 正確に分けることができないもの but we だ can からです。 feel で now, も私たちは今を感じることができる。 and we can feel here, 今ここを感じることができます。 even if it's not real. 本当じゃなくてもです。 We can feel 感じられます。 the movement. この動きを。 The same way we can feel when we look at the sun in the morning. 朝日を見るときに同じように We love, for meditation especially, to have meditation in front of sunrise. 特に朝日の瞑想は好きですよね。 Why? なんででしょう。 Because it's moving. っていうのは動いてるからです。 You get up early. I hope everybody do that. 皆さんやれるのを And you will wait for the sun, で太陽を待ってで and it's coming. 上がってきます。 It's never stable. で常に It's する moving. ものはないん You です。 see half で少し上がって Full 半分で全 and 部 up 見え and て finish. でその後終わっちゃいます。 So it's never idle そこにそのままあるってことは like us. 私たちと同じように It's here. No, ここっていうことはないです。 it's not here because it's moving another place, another 他 place, の場所、他の場所に動いてる。 constantly moving 常に動いてるんです。 like us. 私たちのように。 That's why we love watching sunrise だから日の出を見るのが好きなんです。 because the sunrise is like us. というのは日の出は私たちのようなもの。 It's moving. 動いてるんです。 Is it moving? 動いてますか？ Not really. We are moving. 私たちが動いてる。 The earth is going toward the sun, 地球が太陽。 and we say, "Oh, the sun rise." No, the sun doesn't 太陽 rise. が動いてるんじゃないんです。 We go, and we suddenly the sun is higher 自転して because we move, and then we go to the other side, and it's sunset. で太陽の関係で日の入りになります。 So it's the movement. だから動きです。 What we love by meditating in front of the sunrise 日の出の前で瞑想しているのが好きな is のは feeling our movement 私たちの動きを感じているからです。 in space で空間の中で感じてるんです。 and in time. で時間の中で感じてる We んです。 love feeling この感じる our こと movement in time. Oh, it's here. No, it's here. No, it's here. We are moving. 動いてるのが好きなんです。 When you feel now, 今を感じるとき、 feel this movement. この動きを感じます。 Your life is movement. あなたの人生が動いてます。 Raelian movement also. ライアンメントも動いてます。 Everything is moving. すべてが動いてます。 Our blood is moving. 私たちの If it 血液 stop も流れてい moving, ます。もし流れが止まったら we die. 死にます。 But we continue moving even if we die. でも死んでもまだ流れ続けてます。 The water of our body will go in the river, 私たちのその in the 水が cloud, 川に行って雲になって and rain again. でまた雨となって降り So 続きます。 there is the only reality in space and time 唯一の現実っていうのは空間 is と movement. 時間の中で動いているということで movement. す。動きです。 Everything is movement. すべてが動きです。 Love is movement. 愛も動きです。Not only the sex movement, セックスの動きだけで but は the なく heart あなた movement. のその子供動いてます。 Our 私 consciousness たちの意識も and supra-consciousness 超意識も are movement. 動きです。 Movement between the neurons. ニューロン同 The 士の動き synapse. シナプスの Listen to me now. Why you can 今 hear 聞い me? てますね。なぜ聞こえるかというと Because your inner ear is moving. あなたの There's 中 a が movement. 動いてるんです。動きなんです。 You can see me because you move your eyes. で、あなたは私が見えるのは目が動いてる。 I can talk because I move my mouth and my tongue. 口や舌を動かせて Everything is movement. すべてが動きです。 And
loving this movement この動きを愛するということは make you love now. あなたを今愛しているということになります。 You feel more も now っと今を感じて when you feel the movement of now. あなたが今の動きを感じるときに Because if we want to feel now, idle, not moving, we don't feel movement. We don't feel now. 今を感じないんです。もしこの今ここに止まっていると何も感じなくなります。 Because now is a っ movement. ていうのは今っていうのが動きだから。 And why? That's why there is no precise now and no precise here. 今とかここっていうのがないんです。 Because, 厳密な because everything is movement. 全てが動きだからです。 Our life is movement. 私たちの人生、生も動きです。 Nobody here 誰もここに and in the world through internet. この世界インターネットを通して Nobody choose to be born. 誰も生まれることを自分で決めたわけではないんです。 Not one of us, 一人もいないんです。 including me. 私も含めて Nobody asked me my authorization. 誰も私に許可を求めて Nobody asked you. 誰もあなたに聞いて Do you want to be born? 生まれたいと思いましたか No. はいって言いました Nobody asked. 誰も聞いてないんですあなた And you are born. であなたは生まれたんです Nobody choose when we die. 誰も死ぬ瞬間を選択できないんです But we will probably die. でもいつか私たち死ぬかもしれないで Maybe not. すもしかして死なないかもしれない Probably yes. 多分そう Youngest, maybe not. 若い人は多分死なないかも Because eternal life through science is coming. カードを通して永遠の生命というのがやってきてますから But old people でも年取った人は with white beard or white hair like me, ひげとか白い髪の人は私 probably we will die. 多分死ぬと思います We don't choose. 私たちは選 We 択できない cannot んです choose where and when. どこでいつ死ぬか選択しないんです So we cannot choose our birth, we cannot choose our death. 生まれも死も選択できないんです We cannot choose the place where we are born. どこで生まれたかを選択できません I was born in France, 私 you フランスで生ま were れました born in Japan or 皆さん日本で China. 生まれたり中国で生まれたり Nobody asked us, where do you want to be born? どこで生まれたいのかって誰も聞きませんでした But we are born. でも私たちは生まれたんです We never choose. 私たちは誰 And も we- 選択しないんです Don't choose where we will die. でどこで死ぬかも選択しないんです But we can choose now. でも今を選択できるん To です feel now is the only 今を choice. 感じることこれは唯一の選択 The です only choice we 唯 have. 一の The 選 only, 択私たちが持っている選択 the only freedom we have. この私たちが唯一持っているこの自由は The only free will この自由の唯一の意志は is to feel the movement of now. この今の動きというのを感じることなんです And that's what make happiness. それが幸せを作り出します That's what make us laugh. それは私たちが笑い出しますので Because it's so funny っていうのはとてもおかしいからです to be moving in the now and in the here. 今にここに動くことっていうのはおかしいんです Feel it. 感じてください Enjoy it every second of your life. 毎秒あなたの人生で楽しんでください And do everything slowly to feel more. すべてゆっくりやってくださいそれを感じもっと感じるためにすべてを Our society is sick of fast and quick and speed. 私たちの社会っていうのはもう速くてそれを病んでますねこのスピードの速さ We must slow down. もっとゆっくりするべきなんです Slow down. ゆっくりしてください The most dangerous thing on earth こ is の地球で一番危ないことは speed. このスピードです I'm not talking about speed of cars. 車の速さを言ってるんじゃなくて Everyday speed. 毎日のこのスピード速さです Rushing この急いじゃってる in everything you do. すべてあなたがやってることの中で Slow down. ゆっくりしてくださ Because when you accelerate, いっていうのはもう急いじゃうと you create a dangerous drug that our body made. 体の中で体が作り出す悪い物質を作り出してしまう Our gland over the kidney make it. この、腎臓の上にある Adrenaline. アドレナリンを作り出します Everything in our world is made 私たちのこの全ての to make you create more も adrenaline. っとアドレナリンを私たちが作り出すようになっているんです Adrenaline creates violence. アドレナリンが攻撃性を作り出します Adrenaline creates war. アドレナリンが戦争を起こします Adrenaline creates nationalism. アドレナリンが国家主義を生み出します What is the opposite? あなたのその正反対は Slowing down ゆっくりすることです by harmony, 調和を保つことで meditation, 瞑想することで
Fishing. 釣りをすることが I love fishing. 私釣り好きですけど I want to go one day with my friend それ here. は私の友達と行きたいですけ This ど is slow. You just wait ただ待つんです and you are calm. で落ち着くんです And you have to be exactly like that. Fishing the time. もう確かに釣りのような時間にいるんですよ時間を釣りするんです。時間を Fishing now. 今を釣りするんです Now is like a big fish. 今っていうのは大きな魚のようなもので And you have to feel it moving. その動きを感じないといけないんです This is important. So remember, 覚えててください every time you go fast, すべてあなたが早くするときに walk fast, 早く歩いちゃってるとき make love fast, 早くセックスしてるとき zap on the TV or internet fast, インターネットで早く動かしてる your body あなたの体は create adrenaline, アドレナリンを作り出しています which is a poison, でまあそれ毒です which really create health problem. 本当に健康被害を出す Every time you feel your shoulder being, あなたが肩が痛くなってるのを it's 感じる adrenaline. それはアドレナリン Adrenaline makes the muscle stiff. アドレナリンの筋肉を硬くします Meditation relax everything. そんな全てをリラックスさせます Think slow, 考えもゆっくりしてください breathe slow, ゆっくり呼吸しましょ walk slow. うゆっくり歩きましょう My wonderful grandmother was telling me, 素晴らしいおばあさんが言ったんですけ and I ど was very small, 私がちっちゃい頃とっても and when everybody around was fast, 私の周りはみんな早く動いてました they will take time to die. 彼らは死ぬまでとにかく時間かかるんだから Even people who rush and run all the 早 life, くいつも人生を走り回ってる人でも they take time to die. 死ぬまで時間かかるんだから And that was a beautiful teaching of my wonderful それ grandmother. は美しい教えでした私のおばあさん Very early, she taught me to be slow. もう早くからそのゆっくりの教えを教えてくれたんです Maybe that's why I was enjoying to make snail races, だから私はカタツムリのそのレースを楽しめたんです because I could put many snail でたくさんカタツムリ並べて with two lines racing で2つの2列に並べてレー and スをして watch the race. でレースを見てたんです For 1 meter, they took 2 hours. 1メーターを 2時間かけて That was slow. それは本当にゆっくりでした That was a wonderful teaching I had very early. もう若い頃から教わったもう素晴らしい教えです So remember, 覚えててください slow down. ゆっくりしてください And don't forget, even if you slow down so much that you don't move anymore, ゆっくりしてもう動かないほどゆっくりしたとしても you are moving. それでも覚えてるんです We are in the movement 私たち動きの中にいます of here ここで and now. 今 Enjoy それ your を life. 楽しんでください